Nothing wey Musa no go see. Nothing wey we no go hear for this media o. This social media, normal wey gberejo na e be. Nothing wey Musa no go see, nothing wey Musa no go hear. My people, I just dey waka dey go. Now come see Okobo. Odafe widow no fit no mokwa. Odafe widow na no na no mami eja no osemagbon. I come see say one blogger dey cut am. He say make una come follow happy say they don give her European passport. Just dey play. Just dey play. Just dey play. My people, oh God, this social media, if you no strong, you see this your brain. If you correct when you dey come, they go scatter am for you. They go turn am upside down. You go come dey find your brain, dey go, you no know where e dey. Odafe widow wey you come and say, he with the day widow, they don relocate go Denmark. He say na Denmark na dem go. Later come still tell una say he just do one to just do. He say Oluku come and say they give am passport. All of una just dey like, ah, my people, no be everybody that they give congratulation to. No be everybody. Some evil people dey. Na wetin dem tell dem for their witchcraft wey dem dey go. Say make dem find people wey go give dem congratulation. Dem go use am take collect your blessing. Oh, so your hand. Dem go use am take collect your own blessing. Carry come their side. Make una be careful. No be everything wey be say person do, na you go see follow do. Be very, very careful. Be very, very careful. Okay? Because when they don tell them say, "Make una find people wey go give una congratulations," so that dem go carry your own blessing, carry come their side. Una no come ask am say which one dem give am. Na Germany own dem give am. Abi na Spain own dem come give am. Oh, there. Ozonuma come. Just run come and dem don give am passport. Tomorrow go come tell una say na content he do. That one, that one. In ti passport, in me ba wa ma wetin in hand there. Because if you want take passport now, you need to go school. You need to get to your, I think na B1, abi na B2, I don't know. You need to get am. Una don ever see that one comot for social media, go anywhere? Na Germany own dem wan come give am. Abi na the Spain wey e get. Even Germany never even give am Germany document. Na make am dey kpekpelo for there now because e no fit work. One year wey dem dey give am. One year document wey dem dey give am. Na e wan take work for Germany. I think e be say if you no get that, whether na 10 years, I no know. You no fit work. That thing we don wan run like that. Wow, dehi yeke, inu dehi yekwa. You with your edede. Shame on you. Go and take care of your children. Make you let person hear words. Una don ever see Odafe widow dey celebrate those two children? E no even take care of them. E no count them join. Iya wo kpo aka ami, akemi oto wa. Okpo aka mi, akemi oto wa. But that go where ya ma, e go hard. E go hard because pikin. And when aja oji, sometimes e go come born uwuho. And when aja oji, obi uwuho. That make am. Obonu ya mweni, kpianu ya mweni ho. Ai omo o. Ai omo no ga unoma. Ai omo. Una know say that time wey e be say abroad dey rain. Wey abroad never dey rain. Na May, na when you born boys, May go dey say na those one na be children. When abroad come dey rain, na women come dey build house. That time na dem come say na women na come be pikin. Ah, this life, eh? E be balance o. Na people wey dey for inside na no balance. For isi Oluku mind na those two children, make dem dey go wetin I wan use dem take do. Na this one wey be say widow born wey be ma, na that one na be Igiogbe. Odemako, Okobo Arieba ene, oyo ye ya aku yokure. See am, see your life. As I just see that video, I say, see this one, just dey play. Dey deceive yourself. You dey deceive yourself. But na those of una wey be say una dey give una glory out to other people, na im dey like. Whether una no know, I no know. See something with your eye, real, before you even say you wan give. And no be everybody dem dey give. Those people, some of them, wey be say dem dey find congratulation by all means. Eh? They know wetin dem dey do. They will collect your own wey be wan come meet you, carry am come their side. Na so na. E still be like when e be say when person kpai, no be everybody dey put RIP o. Because all we marry no your boy see. E no be lie o. All we marry no your boy see. Na only God know. Na so e still be for all this thing. Na so e still be if you wan do good for person. You no see that music wey be say that our brother sing. Owo sa egume we say no ma, ni do di, that is you do you come, ya ya tai, ya ze do ne. No e wi jo bo no ma, we do di, ibo ijo, we do di, emi anti eja. You understand? You give person food, then you come like, since when you give that person help, yeke yeke, omo ni gije, you come dey ask yourself, say, what is going on? Before ke we say no ma rokpa, di gwele run o, because you no know the kind person wey be that one. Na so this social media of a thing be. No be everybody una dey run. Congratulations, congratulations. You don collect your own. Put for inside you. You don collect your glory. The gift wey be say e be wan come meet you, whew, you don collect am. Because most of them, dem dey normally dey do am. But if that one wey be say na real, problem no dey. But that one wey be say dey find am by all means because of wetin dem tell am for coven wey dey do. Sister, you are your own. Na that one I see you, my people. As I just see am now, say, see this one. Just dey deceive yourself. Who you dey deceive? Na me you wan come tell. Who? Because you dem tell you say you must come do congratulation. Na so this the death day wey say you wan do for this year. Since una no see Oluku, una don ever see am say e do death day? Why e come be say na now? Because dem tell am say, ya see sa ni ma. E go say how dem wan take do am. E go say make dem just kukuma talk say dem wan to do death day. Wega ya e wo. Ya to am egbo. If you can't go, people like this, I see Kenya, no your boss, Siran, Siri, Ogbono Rieko, Ogbono Kekode. Don't near them. Don't even go there. Say you wan drink their water. Person wey no take care of e children, e throway them. Woman wey carry am come. This abroad wey we dey. No ye gbe ya hun ho. Use the body take go road. Make money, take carry am come, carry e brother come. Ya na gbejo. Then you come get up, go eat that kind food. Sister, na you and your own. Brother, na you know. E get the kind food wey you dey eat o. When you eat am, you dey okay. Some food dey wey you go eat, belle go dey come dey worry you. You come say, ah, since I eat this thing, why e come be like this? Na so e be. Na ya na na ti o ma, well, come and follow me eat. You wash hand, you kukuma dey eat. Like this one. Ono na wa, no wa gboko, no mo wa ne. Ona gboko ni gbe, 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 gbe. Ami mi opa no ma ti e. Now you wan go follow eat. Because of say, e say e wan do death day. The money wey e wan take do the death day, Mona tell am say make e go give those children. Oya pinyanja. Una wey be say dey pay yo, una wey be say, yes, you wan do am, we go come. Mona tell am make e go give those children. Because we be kanyo oze kpokpo we, oze kpokpo ava, oze kpokpo avie yore. Na truth o. If you be mama, they go do am to you. Why are you? You don dey see food eat for house? Eh? Iku ya na na ti o ana, ana rule, ana gbale po hian. Why rie fu ne? Don't wear, I no know how everything come be. Na because you don go give am your glory. You don go dash am. You go collect am. Omo jeba. This abroad. No be small thing no, especially this social media where we dey. Shine your eye. No let anybody collect your congratulation wey dey come for road. Dem don pick am, put am for inside their house. This one just dey zwell for media. He say dem don give am passport. Okobo just dey play. Odafe widow. No ma mi eja una osema gbo. See your life. Dem don give you. Wetin dem give you? Eh? My people, make I leave una. As I just see am now, say, see this one. Ode, Okobo, Odafe. Yeah, who wey dey dey na so dem come dey be. God forbid bad thing. Wey dey dey no need be one and one is one. Dem don give am kpale. Where dem forgive you? May I leave una joy. Una bye bye for now. Hmm? No carry your glory give other people. Hold on tight. Hmm?